Honda компаниясы Бельгияда өзінің жаңа туындысы Асима роботын көпшіліктің назарына ұсынды. Гуманоид сағатына 9 шақырым жылдамдықпен жүреді. Бейбелейт секреде алады. Қуаты 40 минутқа жетеді. Өзімен әңгімелескен жанның дауысын айырып, ағылшын және жапон тілінде сөйлесе алады. Оның бойы 120 сантиметр ғана. Асиманың бірінші нұсқасы 3 жыл бұрын пайда болған. Мамандар оны коммуникациялық қажеттіліктер үшін жасаған.